Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Ïaroh 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. UMDC Jokonongstoin constituency uba Gabriel Wahlang hakakat khandai tere ukilalengkot arja apulai ulo ai ke Pynshai Halor ke Jingsaphriang jongkawai ke video kabau Ïaroh yo MLA Jokonongstoin constituency uba Macmillan bersat hakajialang bala play ya ke girls hostel jongka sorkar kabadan hapo kasnang pendangrai West Khasi Hills district kani ke Pynshai jong ba Gabriel Wahlang kalong ru hadian bebuan na Gabriel bat kiseng san perthai kila shim kabu lingba gani video banyalam baklai ki nong krishan jong kaseng kongres daga bakno abu ba Gabriel ula shathiet bar udan ke jinga dai bar kaseng NPP hostel but shipun ki developmental activities ki badai hang ni rashnong umdai tang hang ni poshnong pandengrai hanrai wat ha ka Nongstoin constituency hi borok away sakai MLA ka bala banong kalong stang ka jing kublai ya ka jing trikam ko jong phi ha ki ki sansnam ya ka phila pani kumu nong bikmat ujongi wada ngarung adai ka juhi hanrai kumala mapi te ngatrai ka stom than kumangawang manakani 10% ya kai ko phila mapi ro mlaban kot tenga ship ka ka ti ko jonga kum ka jing kublai ya phi ya ka jingla ka jong phi bantrei ban kentiu ya kane ka dong ka thain ka jongi ya ka khamtam ya ka nong strike bade ka jalahi bro ka we ya ka video ko Pynshai pa Pasca ke social media, jaga jingkran air kulai ke jongai ubah Macmillan bersat MLA Nongstoin. Hak asipli jaga girl hostel hasnong penengrai hak laipo tarik Desember arajar arboa. Hak ini kasih ya teman hak teko program laring bagi nongtersan NPP. Bakal akhiran bakong. Ngai kuplay yung MLA ubalay kakam Roy Kampar aposyon batsibun Nongstoin bat ngangkot bor ku MDC baret kat ku MLA lagran Ïaroh harsik nang kumte namar kat sobadam dijilan ulakam berulang kamla mau sansan bani nujar kiwai saupu sansan kamla mula malai kuplay ya kiwai MLA kumu mai hopping stone lengdo bangkwai habar play uba Francis Molat but kiwai MLA people wanra jinotoi na Nongstoin ayaw kipagwa kin bisara haba yakari ka jingkran ka jomala pun kimskong ya ki MPP bala sim ka politics dalam UDP kiwai di political party. Halagi orang ke Kongres, kadang ke jingga dei ke NPP. Ngalang api kamdan kum kata. Ngapun saya kira api kita tersam ni di zaman. Bapak kita tahu, kita tahu kita mungkin senior, jomno, baklan kongres.